Hello, ZNTV interview program panin ah hong muak kik ing. Kei ka min Niang Niang hi. Hello, dam maw? Dam. Hehpihna tawh nang le nang nong kigen thei diam? Ok, kei ka min pen Hau Lun maw? Aw, aw. Ina hih sai pen bang kum a kipan maw? Ahi zongin ah i bang hang a kipan khia cih hehpihna tawh nong gen thei dia? Ok, hih sai pen 2019 March kha ni 5, ni 4 ni a maw? Aw. Kihong khia thei hi ci a. Kipat dan bel kei bel puankhui uk maw in hih sai pen a kizuak ci hong ka ute nupa tungtawn pan a hong kigen ci a va en in ah, a va lei kha hi ung maw? Aw. Kipan thei hi ung. Aw, aw, aw. Hong lungdam peuh ngei. Tua bek tham lo in ah i no hih sai ah bang teng sem maw? Puankhui bek maw, ahih kei leh nasepnate uh hehpihna tawh nong gen thei dia, a lah ahi zongin maw, nangma lemdan dan. Ok, gen thei ning e. Hih sai ah pen ko shoe repair le alteration maw in, ka lawmpan khedap bawl, khedap bek hi lo, tua ciang bag khawng zong maw bawl thei, tua ciangin ah hih puan tawh, puan lam hi leh pen, ken puan hi leh numei puan pen a thak khui maw, Kawl puan ahi zong, hih dress, i silk tangzang dress khawng zong khui, tua ciangin ah hih kho bantan nengneng maw, ultra a kipuah kik maw, fitting kikte zong hi ing maw. Aw, aw, tua leh nang hih i bag bawl, bag te khawng bawl ci ci leng maw? Ina no bawl ngiat maw, ahih kei leh a siasate bawl kik maw, ahih kei leh i a thak ngiat a bawl maw, ahi zong a khedapte bang dan? Ok. Hehpihna tawh, bang ia, a kician zaw nong gen thei dia? Ok, hong lak ning maw, aw, ka bag bawl. Tun bang hih pen tu laitak a om ci ni maw, ka bawl sau hi na, hih bang hi leh pen hih teng a a savun pen to nawn lo maw, sia tai ciang a tua pen ia savun hoih mah tawh laihsak kik maw. Aw, aw. Ci dan a hihsak, tua ciangin ah khedap bang hi leh pen, hih bang hi leh, hih a tul, numeite a tamzaw hih a tul kisia maw, hih a tul a kisiate zong a thak a bawl kik. Tua ciang hih bang pasal a hi leh pen hih a taw maw, a tul hih pen a rubber laih kik, pawlkhatte hih a sul zong maw, tua zong laih kik thei. Tua ciangin ah hih pen hi leh pen ia glue kul maw, hih bang hih dan hi leh, hih dan a siate zong belh kik thei. Ci khawng, tua ciang a hihte leuleu hi leh pen a, hih pen ia siangsak maw, siangsak in ah hih a tul a, a masa pen hih teng ah a sungah a kang kidawk maw, tua pen bawl kik ci dan maw. Tua ciangin ah hih zong pen ka siansak uh maw he, polish ka siansak kik uh maw, hih zong, hihte zong a, hihte zong laih thei. Tua khit ciangin ah hih dan nengneng hong pai maw, hih bang tun hi leh, hih teng ah a kikhui hi in tua kisia hi ciang a maw, tua khui kik ding ci dan khawng maw ka sep uh. Tua dan hi e, in bag leuleu pen a thak a deihten zong bel khui thei a hiang, tu laitak bel khui nai lo, mailam ah bel khui sawm maw. Tua ciang Lai Siangtho bu kawm, Lai Siangtho bu tuam, tua zong hi ung ei maw. Aw, tua leh gentehna bang hi lah, hih dan bag te khawng bang pen maw, in a khau bang hoih nawn lo bang hi leh, amau a khau hong puak kul maw, ahih kei leh no a khau si ci dan? Tua dante hi leh pen ko a khau nang zonsak o na ci uh leh ko a kinai thei penpen hong zonsak ding maw. In savunte bang hi leh savun sai ngiat ah, a savun hoih ngiat maw hong kizatsak. Tua ciang hih zipper, hih bag zipper bek hi lo, puanlum, khedap pawlkhat zipper zong laih. Tua ciang a pawlkhatte bang a zipper ngiat hih a om lo pen thuah ngiat ung ei maw. Aw, tua zong hi ung. Tua ciangin ah khedap leuleu pen, hong gen suak lai leng, khedap leuleu pen bel i tun, i naute i zong sanggam pawlkhat pen i damlohna hang, accident na hang a i khe kikim lo om thei maw. Tuate pawl zong pen khedap pen hih sangsak maw, he, in sangsak ung. Ei mite zong pai, mikangte zong hong pai maw, hih tua dan customer zong nei ung. Ci tua zong gen nuam ing ei maw. Tua bel thupi peuhmah ei. Tua bek tham lo hih dan a i dress khawng bang dan khawng ah, hih dress te khawng om ci leng maw. Te bang dan ia noma khui tawm maw, ahih kei leh kawm theih maw ci dan? Hehpihna tawh nong gen thei dia? Ok, hihte pen ka khui hi lo in ah, hihte pen prom dress ding a hong pai uh maw, in hih pen ka ultra ding tomsak ding ci leh, hih pen hi leuleu ciang a tawm khat fitting kul maw ci dan. Pasal puan bang kho bang hi leh pen, a ban zong tan, tua ciang fitting zong bawlsak maw, phen khawng zong slim na ut leh zong hi thei, tan zong tansak, tua ciang numei puan hi leh zong ken a thak khui ngiat maw, he, numei Kawl puan, ei mite bang Kawl puan hong pai in ah hong khui ngiat uh hi ci maw. Aw, tua leh i Kawl puan ahi zong, Zo, bang ia, eima Zo puante zong khui hi ve te maw taw. Khui mai ngei, Zo puan khawng zong, dress khawng zong khui thei a, i Ka page khawng ah zong om maw, in dress khawng ah zong na, no deih dandan pawlkhat a tamzaw in bel i amau deih design hong lak in maw, en tua pen a kinai thei penpen a maw, a hoih thei pen a khuisak ci dan. Tua le i no i a design khawng pua le maw, ina amau a sa hong puak kul maw, ahih kei le nang a sa nei ci dan. Bang dan ahi tam? Okay. Pawlkhatte hi le pen amau a nik, a puan tawh hong pua om maw. In tua dante pen, tua dan a khuisak ci ni maw. Pawlkhatte ciang a nik bek hi na, a puan ding a om loh ciang a nang na zonsak o ci le, ken tua zonsak hi na. Tua pen, a puan than ka zonsak a le, a puan than man pen ken a sum lak beh maw, tua dan om ta ciang. Pawlkhat le le ciang hi teng a tua dan a na zepsak o ci hi le, tua dan mah tungtawn a puan khui man tung pan a sum lak beh ci dan maw. Tua le hi dan a puan khui dingte khawng, ngap dingte khawng ahi zong maw, tua boot te ahi zong ina i bag te khawng hi le maw, amau i hi dan a hong pai ziau le ngah maw, ahih kei le appointment bawl kul ahi zong a i bang dan a hong hi tam? A tamzaw beh hi ci hong pai ziau, hong pai ziau ina hiang pawlkhat ten pen a bang ci ding a, tun tua ni deih i ngei ci hong gen khawl maw, tua dan hong gen khawl le pen tua ni mansak, tua hi kei le hi a puah kik khedap. Ahi zong puan hi puah kik te pawl pen kal khat hun la ung. Tua khit ciangin a hi a thak khui maw, a thak a khuite pen a tawm pen, a tawm penpen bel kal nih hong ngak, pawlkhatte bang bel kha khat hong ngak om, kha nih hong ngak om maw. In, ya, Sia Do Kham zi bang hi le apartment ka om a, 2017 a hong ngak pen, take your time ci ci, tu dong mah man nai lo ci khawng zong om. Ci dan hi. Tua le i hi bang a maw, i puan na khuite gentehna a kituak lian lo zong om kha thei maw te. Ina tuate bang hi le amau a lak khit ciang a i gentehna hong pai kik le kingah dia bang dan, bang dan a na bawl a tua dan lamsang. Ngah ma kei khui ahi a le maw hong pai kik. Tua pawlkhatte bek kei kiang ngai le bek ken kitehsak ngian maw hong pai ciang kiteh ina tua, bang ci ding a. Lem lo a hong pai kik ei le bawl, tua bel sum la kik lo. A yang a kum 2, kum 3 khawng pai khin ina ei zong kigawng thei, kithau thei khawng hi le bel tua bel ngaihsut kul pian in te maw sum lak ding. Ai ve, ai ve. Tua le nang i hi dan a kipan ei mi sungah zong tam nai lo ci mai ni hi dan a sai maw. Ina tua zong ZNTV pan ina ong lungdamtih kik ung maw te. In tua bek tham lo hi dan a nang na kipatkhiat ding bang dan a na lungsim ah bang cik hun a ong kipan bang ina i tha ong pia maw. Ina i hi dan a na kipat theihna dia bang teng kiginkholhna na nei a? Okay, kiginkholhna ci le pen ong nau ciang pian leng maw. Kei pen Kawlgam ah hi le pen a TU maw, GTI in ka ina, in hi puan khui pen ken ina ka nu ka pi ten pen ko puan zuak maw, Tahan ah hi le Chin Store kici. In hi Zo nik lam, Tachileik lam khawng a puak, Yangon lam a puak ci dan ka puan zuak den ina, ina pen set om in ka nute ka pi ten ka devei ciang a amau khui tua mu den ina, puan khui pen uk kai ciang a college sangkhak sung maw, kum thumna, kum nihna ka sangkhak ciang a pen sun a, zingsang an uan khit ciang va pai ina, va sin ina, nitak an uan ding ciang ciah ci dan a, sangkhak sung, summer sung a ka sin ci ni maw, tua teng ta Malay tung ina, hi teng kong tun ciang a na kisem pak lo, nau kem a om kai ciang a ina, tua teng tawh in, inn pan a kipan kik maw in, 2013 pan a kipan ina, om ina, hi ka gen nopna bel, koici kigin luat ci bel om kei ina hi zong, i hih khat peuhpeuh bel mete, lunglut takpi a i hihte i nak le bel, i lungtang a om ngiat, i khuak a om ngiat ai ciang maw, hi sai bang ko hong ding cia a gim masa hi lo. Ina hi zong a ong om ciang a, bang ia, ei ukna le ei veina le maw, tua tua a kihong ina, kigin, Pasian in kigin sa ci ding ia, kimuanna lungsim hong guan in tua tua a kiding to in kum 2 tan Pasian in hong tonpih suak ve maw. Aw, aw, aw. Tua le hi dan a no na kigin na ding uh a maw, ina mi thudot khawng ahi zong mate, ina i license a vai a tuamtuam khawng, ei pau lai hi lo ai ciang maw, haksatna tuamtuam zong om thei ding. Ina business a hong nuamte a dingin maw, i advice tawm khat hehpihna tawh nong piaksak thei dia? Ok, keu lian bang hi le pen, hi sai pen bel, ko hi ka leina teu pen Korea nupa khat hi na maw. Amau pen hong deihsak ngiat hong muh ciang a ko nupa, na nupa uh a sem thei ding na hi uh le cia, ko a ding ngiat a hong koih in ka sinpi ni uh hong ngak hi lai maw. Sum bang ci dan hi na. Advice ding lian pen tampi om kei ko bang, tua ka pi un hong huh hi ziau maw in. Tua ciang hi sai lian a ding a pen, amau i nung zui to hi mai ung, ko bang maw, amau hi dandan zui to ina, tua sem to, suak, a kizom to, suak, suak, suak ve maw. Ina, tua ciang i hi dana, ei mite zong a thei om, thei om nai lo thei maw. Ina, tua ciang a hi tanga na hihna a tuamtuamte zong tam peuhmah hi ciang. Ina, tua bek tham lo hi dan sai zong Mangkangten zong na nei ci ni. In tua pen, ei mite bang hanga hi tanga ong pai ding hoihsa ni a? Ei mite. Mangkangte i a tawh a kilamdanna mate. Ei pau zong i kibang tua bek tham lo a dang, a sum tuamtuam ahi zong bang tuamtuam. Hehpihna tawh gen thei dia? Ok, gen thei mah ning. Ei mite a ding hi leh bel, kei bang ei pau siam kai ciang maw, ei pau a kiho thei cia, sinpi i a um ing maw. Ina customer te bang kei a hi, kei hi leh pen, 2012, 13 pek pan a teng bang ong pai suak maw. Ka customer te pen a royal customer mahmah. Tua khit ciang ina, kei bang hi leh pen hi puan a puah a, a khui hi leh bel, Mikangte ahi zong, ei mi ahi zong ka khui ka lak dan pongman ci ni ahi a. Hi a puahte lian bang hi leh pen, ei mite hi leh ken, tampi ahi kei zong tawmkhat Mikangte a tawh kibang lo deuh a maw. Tua pia ing maw, tua hi ciang ina ong pai un. Ong paisate zong lungdam peuhmah ci maw. Aw, aw, aw. Hi mai na, tua ciang, lungdam e in, tua ciang i hehpihna tawh address le i phone number ken kong gen. Aw, hi a pai nuam peuhpeuh maw. Ina ei mite zong, ahi zong i lawm i gualte a pai nuamte, a pi ciat ni, tua ciang ei mite mah le, ei mite mah i kipanpih leng zong ei mite in phattuampih ding hi hang, ci ong gen nuam ing. Tua bek tham lo ina address a pai nuam ta ding ina, 8088A South Yale Avenue, Tulsa, OK, 74136. A phone number pen hi leh 918-521-3106. Hi ina, a pi ziahziah ni ci, ong gen hi ung ei le. Ina tun a tawpna mate, in customer luite ahi zong mate, customer thakte a dingin na gen nop peuhpeuh hehpihna tawh gensak le. Okay. Customer luite ahi zong customer thak mate hi, tayau saka tayau na ma ci dan a maw, a luite na khat khit khat kigen sawn in a thak hong paite ahi zong, tua ciang ei mi bek hi lo Kawlgam mi kim maw, Tayinta paung so hong pai maw, Matupi ahi zong Kachin, tuamtuam hong pai, tua ciangin a hi state bek hi lo, state dang pan kei kong mu ngei lo hanga hong khuisakte ahi zong, Canada khawng pan ahi zong maw, hong order te, puankhui hong apite tungah zong lungdam mahmah ing ci, hong gen nuam ing. Mailam ah zong hong pai toto lai un, ko hi Parami sai pen bangci ding hia, no teng i nong thapiakna hang ua maw, tun naupang hi pan mate kum 2 pha thei hi ung, no teng hang hi ci hong gen nuam ing. Tua ciangin a khat a pen hi Parami ka ci uh pen inn lam ah hi leh ka tekte zong, Parami mah amau zong maw, puan, moka khawng, tutpha tuam khawng ahi zong, bag khawng amau bang a thak a khui ngiat maw, tua dan a a kizom to hi ung ci maw, tua zong hong theisak nuam ing. Aw, tua le tua hong pai nuam, thang pe nuamte bang hi leh i, bang dan a hong contact thei ding maw, tua bek tham lo in a ni bangzah ni teng kihong, nai bangzah teng kihong cih hehpihna tawh nong gensak thei dia? Okay. Facebook ah hi leh pen nong contact nading uh pen Rose Hau maw kei a. Tua khit ciangin a sai a hi leh pen Parami Shoe Repair om. Tua ciangin a phone number hi leh pen 918-521-3106, hong contact thei. Tua ciang sai pen Sunday le Monday pen khak close maw, in Tuesday to Friday pen 9 to 6 hi in a Saturday pen 9 to 2 hi ci maw. In tua le i address ahi zong maw, Facebook page khawng na neih le zong maw, hehpihna tawh nong gensak thei diam? Address hi leh pen 8088 South Yale Avenue, Tulsa, OK, 74136 maw. Ok, lungdam ei maw le, tua le in a tawpna maw, in na customer luite ahi zong, na customer thakte a dingin a hehpihna tawh thu tawm khat nong gensak thei diam? Ok, lungdam. Customer luite, 2013 pek pan ahi zong maw, tu dong hong paite ahi zong, customer thak a lawmte khat le khat tung pan a kithei a hong paite tungah lungdam mahmah ung ci maw. No teng nong paina hang ua maw, ko hi Parami sai pen kum 2 bang a kihong zo ta hi maw, kum 2 a kihong zo hi ci tua lungdam hong ko nuam ung. Tua ciangin a hi ZNTV te pen lungdam mahmah ing. Kei ko bang, bangmah panpih zawhna nei lo ahi hang, hia Nu Zam le Pa Sawm Lian in a hong itna le hong deihsakna tawh Tua bang hi leh pen kei dot zong kul lo a, thum vei sitset hong mau hi, hong contact na uh hi in maw, nakpi takin ka lungdam. Ina tua ciangin ah ZNTV pen Pasian in thupha hong piaksak hi ci maw, inn lam pan hi leh zong sanggamte nu le pate in ko news pan hong mu hi ung ci ahih ciangin ah hih pen ZNTV te i a om in mu khat maw, a kimu thei hi ci hong gen nuam ing. Tua ciangin ah ko hih parami hi leh pen inn lam ah Tahan ah zong ka teekte in parami sai mah, puankhuina, bag bawlna le bang hiam, motorcycle tutphah khawng, tua ciang moka khawng a nengneng zong Tahan ah parami om hi ci, tua zong thang pia tek un ci maw. Tua hong gen nuam ing. Customer teng khempeuh state dang pan ahi zong, kei hong thei ngei tawh hong thei ngei lo tawh mate, tha hong pia, tua khit ciangin ah Canada lam pan ahi zong tha hong pia kuamah tek tungah lungdam mahmah ing ci hong gen nuam ing. Aw, lungdam ei mate. In tuna i hih tengah a sai thei ta i ciangin ah maw, customer luite zong, customer thakte zong, a pai lai dingte, i lawm le gualte zong gen beh ni la maw. Ina tha pia ciat ni ci hong gen nuam ing. Tua bek tham loin ei mite le ei mite mah tha kipia leng zong ei mite ina phattuampih khantohpih ding hi hang ci ZNTV panin ah hong zasak kik ung. Lungdam.